Asiniro hama dihamu dohot dame nasian Tuhan debata amatai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas ma dihamu akka nahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus tuhatai atani debata jamita pertangyangan ima nanenit sian epistel minggu Quasimodo Geniti tanggal 7 April 2024 tersurat di buku Pesalmen biddu 133 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Ujahama hatani turpuki songonomma tersurat di sini. Edde hana nakok sian si Daud. Idama dengan nai dohot sonang nai molo tungpungu sahudulan akan namar hahamarangi. Songon miak na khusus di ulu pola mabaur tumise ni si Aaron pola mabaur sahat tu rabbuni ulusna. Songon naburni Hermon nama baur tu akaduluk Sion ay disido di parbaga Jahoba pasu-pasu hanguluan rodi saliling-liling na ido anggo sahatna hamunak kadongan na hinaholongan nunga somal tabigi turpukon ala sumurung do pamakena di turpukon ditiki masa akka pertangyangan punguan-punguan marga persahu tahun songoninang keluarga. Laus ido deba namangodolhon hinarikot ni hasadaud di namar hahamarangi manang di sada-sada punguan asa dos rohana. Argado hasadauni ala dihorhonido hinadenggan dohot hasonangon di roha di namar hahamarangi nang di akka punguan-punguan pe. Alani macarikot atusatta hata sahudulan nanidok na diturbukon. Sahudulan di bahasa Indonesia dibaen diam bersama dengan rukun. Diterjemahkan doha tahun sian hata in harmoni. Sian hata harmoniodo ubagas atusatta lapatan ni hata batak sahudulani. Asal murah tatusi boido tapatudos pamakkeni hata harmoni manang harmonison di paredeon manang paduan suara. Di paduan suara adong do suara sopran, alto, tenor, bass manang jut-jut tadok suara sada, suara dua, suara tolu, dot suara opat. Molo rap marede suara nopaton, matce tabu mabegion. Alai totunai kon sesuai do intonasi ni edei tu notasina. Asa tabu begion, ima nani dok na harmonis. Alani i naneng patuduhon ni hata harmoni disot, ima adong do perbedaan-perbedaan. Adong parasingan. Dang sarupa alai di bagasan parasingani boy tarida hinauli dohot hasadonna. Lausongonima nang nihirim ni hata ni debatasi anak ka namarha marangi. Manang piga halak namarha marangi namariboto nasapunguan taingot ma dang adong nasarupa nasida dirupa. Dang adong nasarupa di parohaon di pakkatayo dohot diak kana asing. Namirip boy sajodo ya dong. Alai pasti marasing bedo na sida. Di tonga-tonganya kaparasinganido ikoboy sada molohot di hudulan nabi. Dengan jalasonangdo molo pungu sahudulan akka namarha marangi i. Ay molo olo sahudulan totu nama si jakona do nasida. Mereka bisa saling menerima dan saling menghargai. Dada ala nasarupa manang dos asaboy sahudulan. Dada ala nados pikiran na asa saroha sa pikiran. Muluboy sa hudulan akan namaraha maranggi nang pemarasing be. Alay boy dos rohana disido nilai ni haulion dohot sonang ni rohai. Ala nido hamuak kadongan molo naing pungu molo naing sonang jala denggan hita akan namaraha maranggi ikut tajalo do akka perbedaan. Tajalo parasingan ni nasada tunasada. Ay marhite na masijalo anido tarida hinadenggan ni nasahudulani. Ado parbuena molo pungu sahudulan akan namarha maranggi. Parjolo di ayat 2 dibayad do tudusan songon minyak na khusus tumise ni si Aaron. Seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya. Hinauli dohot hinadinggan ni molo pungu sahudulan akan namarha maranggi digombar hodo songon aroma minyak urapan tiki penahbisan manang pelantikan ni si Aaron.
lapatanna macayangur do barita niakka na marhaha maranggi molo sahudulan molo sadana sida gabe barita na denggan na tau puzion niakka na ubegesa laos na paingot todo hatani tuhatta tuhita saluhutna di natapamanat macegudang sursat akka na marhaha maranggi nasa punguan marbadai ala nasudus roha marsagi akka arta tiatianan sampai adong na marparkaro tu pengadilan masih aduan tu penegak hukum masih bunuan saat tu nama ban putus di rohana madok merdomu di tanorara HP mulai sadari persoalan ahamanian nasuboi marujung anggorap petalu roha dan gabe barita nading gabe begion alai gabe sihataan nama akka parhaha maranggion nasongoni atong hatani debata paingoton hita do asa ikon umarga do parhaha maranggioni sian saluhutna ayak kana mangargahon parhaha maranggion na do boy masih pataluar roha asa gabe barita na ringgan jala barita na angur begion sian nasida napaduahon diayak tolu dibayad do tudosan songon nabur ni Hermon na mangalabohi dulu sion molo pungusaha dulan akka na marhaha maranggi saroha sa pikiran songon nabur doi nagabe pangalabohi tuna humaliangna ay gabe sarma barita hasadon nasida terbarita ma tuna humaliang dus ni roha nasidai gabe tau tiruan gabe maila do na asing molo gutur nasida ay di ida do hobarna dame jala sonang adong keteduhan di bagasan molo nasida kesatu hatian itu kerukunan dan damai itu berdampak baik kepada sekelilingnya. Alani ido gabe pasu-pasu do hasadauni tuakka na marhaha maranggi. Ay pasti do boy nasida merbagi di nautik, merbagi di nagudang. Dos roha nasida pasauton akka ulon nadinggan, nagugui mangurupi nagale. Alay ko taingok do boy tarpatu pahita parhaha maranggion nasongoni, nauli jala denggan na komiad do hita di bagasan natiur. Ima hatani debata atong tarimangi manuaing behado parhaha maranggyota tagamod do barita dadenggan sian hita begion nyak kana humaliang amin.